begréissen Iech bei der September-Emissioun vu Stengefort News. Fir de Clibb an dem Service Technique vun der Gemeng d'Aarbecht ze erliichteren, huet de Schäfferot e Gedrénkswon ugeschaaft. Mir ware bei der offizieller Aweiung derbäi. Ech begréissen Iech alleguerten hei, Dir Dammen an Dir Häre vum Schäffen a Gemengerot, Dir léif Vertrieder vun den Associatioune vun de Clibb, léif Leit, déi op der Gemeng schaffen, d'Gemengenaarbechter, alleguerten déi, déi sech hei afonnt hunn. Mir sinn hei zesummekomm, fir dee Won hei anzeweien. Ech mengen, Dir wësst ganz genau, dass mer ganz, ganz vill Manifestatiounen hei zu Stengefort hunn. Eng, eng Jett u Manifestatiounen, wou all Kéiers d'Leit zesummekommen, wou gefeiert gëtt, wou och e Comptoir muss opgeriicht ginn. An do ass eis ëmmer opgefall, dass wann de Comptoir opgeriicht ginn ass, da waren en hallwen Dag eis Leit dermadder beschäftegt, zu 6, fir d'Zelt opzeriichten, dann hu mussen d'Frigoen erbäigeschleeft ginn, dann hu mussen d'Zapanlag opgeriicht ginn. A mir wollten einfach hunn, dass mer eise Leit dann och giffen entgéintkommen, fir fir do méi einfach kënnen ze schaffen. En plus komme mer de Clibb och mat esou enger, mat esou engem Won entgéint. Ech mengen, mat esou engem Won maache mer eng Facilitéit, wann Der eng Manifestatioun hutt, déi iwwer zwee Deeg geet, Dann hutt Der fréier mussen hannert dem Comptoir alles ausraumen, propper maachen, d'Këschten iergendzwousch an den Dag stellen. Hei ass et esou, wann Der dee Won hei hutt, da späert Der dee Won zou an Dir kënnt et esou stoe loosse bis den nächsten Dag an Dir späert et erëm op. Dir braucht nit d'Këschten hin an hier ze droen. An ech mengen, et ass einfach vill méi flott a vill méi effizient fir alleguerten d'Clibb och ze schaffen. Dann wëll ech awer och nach e ganz, ganz grouse Merci soen dem Här Bonnefaas hei, den Här Bonnefaas vun CTR. Hien konnt vun Ozan an der Mosel, ist das so? Wir waren den Betrieb CTR besuchen, wir haben das angeschaut, wie das produziert wird und ich muss Ihnen sagen, die Professionalität, mit der sie zu Werke gehen, hat uns bestätigt, dass wir diesen Wagen bei Ihnen bestellen und das Resultat, glaube ich, lässt sich auch zeigen. Déi Buvette dobannen, déi ass mat 6 Frigo-Tiroiren ausgestatt, wou der nimmi braucht d'Fläschen aus dem Cajot erauszehuelen. Dir kënnt de Cajot direkt drageheien. Och e Frigo séparé. Et sinn zwou Zapanlagen an der, an deem Won do dran. Mir hunn ee Lavabo séparé dran, wou der iech dann, wou d'Leit sech dann och kënnen mol d'Hänn wäschen oder aner Saache maachen. A wéi gesot, et ass e Won, dee wierklech ganz praktesch ass. Wa mer en herno op hunn, da wäert der et gesinn. Iech alleguerten e ganz, ganz grousse Merci fir Är Disponibilitéit a mer hoffen, dass mer mat där heiter Acquisitioun Iech d'Liewen e wéineg méi einfach kënne maachen, well ech weess, dass Der ganz vill schafft. Voilà, dat dozou. An ech mengen, elo ass et zimlech waarm an zimlech duuschteregt Wieder. Elo wier et da vläicht Zäit, dass mer dee Won hei giffen opmaachen, aweien. An ech mengen, dat géife mer einfach maachen, andeems wou mer e giffen opmaachen. An da wëlle mer och direkt schonn an deem Won Iech eppes zerwéieren. Ech soen Iech Merci, dass Der komm sidd a loosst Iech de Patt elo gutt schmaachen. Merci. Sou, Dan, Anni, gi mer en opmaachen? Mueres mam Klack an aller Fréi laut, da gëtt zu Dikrech de Béier gebraut. De Braumeeschter ass jo dann och schonn um Dill a wielzt onse Béier mat esou vill Gefill. A Fläschen a Fässer gëtt hien da gefëllt, an d'Ländche gefouert, duer wou et gëllt. Heihier hu mir d'Glas ze läschen eis Bränn, fir d'éischt awer klappe mir ganz dichteg an d'Hänn. Am Ländchen do ass munches lass, hei bréngt hien ons esou richteg a Schmass. A Präsenz vum Kannergemengerot, de Schäffen, dem Gemengerot, dem Léierpersonal an de Schüler gouf den neien Terrain Multisport ageweit. Gudde Mëtteg! Mir am Numm vum Kannergemengerot wollten no laangem Waarde villmoos Merci soe fir den neie Fussballsterrain. Mir freeën eis Mir freeën eis endlech rëm op engem propperen a flotte Fussballsterrain ze spillen. Merci. Voilà, e schéine gudde Mëtte léif Kanner, léift Schoulpersonal, Dir Dammen an Dir Häre vum Gemengerot a vum Schäfferot. Dir hutt elo just de President an d'Sekretärin vum Kannergemengerot hei héieren. Déi hunn zu Iech geschwat a mir sinn och frou, dass deen Terrain hei erëm propper a flott ginn ass. Dir wësst, dass mer virdrun eng Infrastruktur hei stoen haten, déi aus Holz war, déi net méi esou nei war. An du hu mer geduecht, dat hei muss een nei maachen. A mir hunn och dunn gekuckt, fir eng Infrastruktur ze schafen, déi propper ass, déi flott ass a wou een och derduerch gesäit an déi ni méi esou vill Kaméidi mécht. A mir hoffen elo, dass Der vill Spaass dermadder hutt, dass Der Iech vill a flott drop ameséiert. An duerfir maachen ech einfach den Terrain op. Duerfir misste mer de Bändchen enke duerchschneiden. Ech hunn hei esou e Bändche matbruecht an eng Schéier. An da giff ech einfach mat dem President vum Schoul, vun dem Kannergemengerot, an da giff ech den Dan bieden, dann giffe mir zwee de Bändchen unhalen an de President vum Kannergemengerot kënnt dann de Bändchen duerchschneiden, fir dësen Terrain opzemaachen. Ech soen iech Merci, dass der komm sidd. Ameséiert iech gutt drop an ditt iech nit wéi. D'Harmonie Klengbetten hat e Lëtzebuerger Owend organiséiert. Um Menü stungen déi traditionell Lëtzebuerger Kniddelen, déi grousse Succès bei de Leit haten. De siwente Stengeforter Owesmaart gouf dëst Joer wéinst engem Chantier bei de Weier verluecht an hat och dëst Joer vill Leit ugezunn. Mir begréissen alleguerten d'Leit haut hei op dem siwenten Owesmaart. Haut exzeptionell hei bei dem Centre Roudemer a beim Weier. Mir hu grouss Chantieren am Zentrum vu Stengefort an duerfir si mer hei zesummekomm. Den Owesmaart, wou Commerçante vu Stengefort an aus der ganzer Regioun sech kënne weisen, hir Produkter weisen an och verkafen. Hei fënnt Grouss a Kleng eppes, flott Saachen, déi ee brauch, déi een nit brauch, mee fir jiddwer Goût a fir jiddwer Alter ass hei eppes derbei. Duerfir, ech mengen, et ass erëm e flotten, et gëtt erëm e flotte Succès. An dofir wëll ech elo mol einfach hei dee Kordel hei duerchschneiden an de siwenten Owesmaart opmaachen. Klack op. Op deem heitegen Dag, Owesmaart, 36 Grad waren et haut, wollt ech awer ganz speziell e ganz grousse Merci soen de Gemengenaarbechter an haaptsächlech och dem Michel Clemen, deen dat Ganzt hei organiséiert huet. Si hunn e ganzen Dag hei an der praller Sonn geschafft, fir dat Ganzt hei opzeriichten. An dann awer och de Leit vun der Gemeng Merci fir dee flotte Kordel, dee mer elo just hei duerchgeschnidden hunn, fir dee siwenten Owesmaart opzemaachen. du sou séiss wéi Zocker. Zwou Bulle Mokka, do fäls de bal vum Hocker. Zwou Bulle Mokka, zwou Bulle man ech frou. An et sinn der zwou, zwou. Oh, ech hunn eng Mosambik, ee Klick a schonn ass se do. Oh, ech hunn eng Mosambik, ee Klick a schonn ass se do, do, do. Oh, ech hunn eng Mosambik, ee Klick a schonn ass se do. Oh, ech hunn eng Mosambik, ee Klick a schonn ass se do. Ëmmer hei, ëmmer hei, ëmmer do, ëmmer do, ëmmer hei, ëmmer do, ëmmer do, ëmmer hei, ëmmer do, ëmmer hei, ëmmer do, ëmmer hei. Oh, ech hunn, wo seid ihr? Wo sidd der? Wo sind die Hände? Jetzt hab ich mich doch. Ach so, jetzt ist er schon wieder da. Es, du bist ja wie ein Flummi. Den schmeißt du weg, der kommt schneller zurück, wie du gucken kannst. Aber egal. Meng Dammen a meng Hären, wou sidd Dir? Oh, dat geet méi haart. Dat geet méi haart! De Buergermeeschter huet a Präsenz vun der Stengforter Musik an de Kiermesleit d'Kiermes beim Roudemer opgemaach. Dir Dammen an Dir Häre vum Schäffen a Gemengerot, léif Matbierger vu Stengefort, Dir Dammen an Häre vum Fëscherclub Stengefort a vun der Entente, ech begréissen Iech alleguerte bei engem formidabelen Dag. D'Wieder spillt jo erëm mat fir dës Kiermes, traditionell Stengeforter Kiermes mat enger Ouverture haut den Owend. Um 7 Auer ginn d'Spiller op a wéi dat och d'Traditioun wëllt, gëtt d'Gemeng natierlech och den Éierewäin oder den Éierepatt Dohannen bei eisem neie Gedrénkswon bis halwer 8 kënnt der do gratis eppes drénken. Dat heescht avis aux amateurs, do kënnt der zougräifen. Ech wëll den alleguerten de Forainen hei Merci soen fir hiren Asaz, fir dass se hei op Stengefort kommen, och dem Alain fir d'Organisatioun vun där ganzer Saach. Wéi gesot, un grand merci à vous tous d'être venus à Steinfort et je vous souhaite de très très bonne journée ici. Merci et bon bon commerce. Alors on va ouvrir hein. Maache elo d'Kiermes op, ne? Da komm. Bénédicte, kriss d'och. Komm, komm och. D'Oldtimer-Frënn haten och dëst Joer hire grousse Rendez-vous zu Stengefort op der Expo Vintage Cars and Bikes. D'Lëtzebuerger Oldtimer Federatioun hat no hirem groussen Tour duerch Lëtzebuerg da Rendez-vous zu Stengefort op der Expo. De Benefice vum Tour war fir den Télévie. So, und dann müsst ihr mir noch ein Zettel ausfüllen. Nur kurz Name, Auto. Ja. Rechts abbiegen, CR 125. E wichtegen Oldtimer-Treff hei zu Lëtzebuerg. Jo, merci. Dat freet mech selbstverständlech, dat ze héieren. Ech mengen, mir si selwer iwwerrascht, dass mer dëst Joer dee Succès, dee mer d'lescht Joer haten, nach eng Kéier konnte verbesseren. Ech sinn alle Leit, déi heihinner kommen, dankbar, dass se kommen. Ech mengen, eist Zil war, eppes op Lëtzebuerg ze bréngen, wat et nach an där Form net ginn ass. An ech mengen, mir hätten dat esou erreecht. Also mir wëllen hei elo jiddwereen, deen doheem esou e Gefier huet, e Motorrad oder en Traktor, all Leit, déi e bëssen un der Zeen interesséiert sinn, heihinner lackelen an ech mengen, dat ass och geschitt an et soll och, ech mengen, mir hunn en ideale Kader hei, de Centre Roemer zu Stengefort, wou mir wierklech kënne vun der Situatioun profitéieren an ech mengen, dat deet der Saach och gutt. Et gëtt zu Lëtzebuerg eng richteg, eng regelrecht Oldtimer-Begeeschterung. Wéi erlieft Dir dat, dass bal all Weekend fir iergendeen e Rallye ass, fir der Lëtzebuerger, den internationalen, deen de Schwann fiert? Wéi gesitt Dir dat, einfach déi Begeeschterung fir al Autoen? Jo, ech mengen, dat läit op der Hand. Dat ass e bëssen eng Geschicht vun, ech wëll emol soen, et ass éischter esou, datt ëmmer méi déi Leit aus dem mëttlere Joergäng respektiv den eelere Joergäng e bësse méi un der Zeen interesséiert sinn. Dëst Joer och hei d'Arrivée vum Lofttour fir den Télévie. Ech mengen, déi Kollaboratioun, dat ass och e Succès. Ganz sécher. Ech mengen, mir haten d'Loft kontaktéiert an där doter Idee, fir datt mer effektiv giffen en nationalen Event hei zu Lëtzebuerg op d'Been stellen. An ech muss och dem Hilaire Schneider villmools Merci soen fir déi formidabel Kooperatioun, déi mer mat hinnen zesumme maachen. Ech mengen, déi Geschicht vun dem Oldtimer Weekend, deen d'Oldtimer Deeg, deen d'Loft organiséiert an domadder och d'Randonnée mécht am Kader vum Télévie, fannen ech eng absolut sozial Geschicht an dat gehéiert och bei eis Oldtimer Freaken an dat passt einfach bei eis. Mécht de Guy Laroche sech da schonn Gedanken iwwer déi véierten Editioun? Jo, ganz kloer. Ech mengen, nom Event ass virum Event. Mir si mat Sécherheet nom éischte Weekend August gi mir eis e klenge Mount Paus, en hallwe Mount, an da starte mer schonn an de Gedanken an an de Verbesserunge fir déi Editioun 2016. Eng Rei Oldtimer-Motorrieder si sonndes dann och en Tour duerch Lëtzebuerg gefuer. Dat flott Motorrad hei, Honda CBN 400, ass versteet gi fir 575 Euro. Also de Patron vun der Honda CBN 400, déi versteet ginn ass. 50 Prozent fir den Télévie a 50 Prozent fir den Organisator ass den Hilbert Claude a mir wiere frou wann dee giff op den Infostand kommen. Op der Grenz zu Stengefort huet d'Madamm Minister Maggy Nagel de Grondsteen fir 14 Appartementer geluecht. De Bauhär ass de Fonds de Logement an Zesummenaarbecht mat der Gemeng. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Dir Hären, dëse Projet befënnt sech op enger ganz spezieller Plaz. Mir stinn nämlech hei op den alleréischten Terrain vun der Areler Strooss op Lëtzebuerger Säit, op eng vun deene wichtegsten Achsen am Land. Dës Plaz ass och laang als Poste de douane benotzt ginn. Dësen neie Projet soll e Virbild si vun der Siicht vun der urbanistescher Integratioun wéi och vun der Nohaltegkeet. Dëst Gebai ass esou rational wéi méiglech strukturéiert ginn a gëtt deelweis aus Bëton, mee haaptsächlech aus Holz gebaut. De Projet kritt eng Energieklass Triple A. Deen heite Projet soll de Parc locatif vum Fong ëm 14 Wunnunitéite vergréisseren. Am Rez-de-chaussée kommen 4 Appartementen mat 3 Schlofzëmmeren. Den éischte Stack stellt sech aus 6 Wunnenge mat engem Schlofzëmmer zesummen an an de leschte Stack si 4 Appartementen mat zwee Schlofzëmmere virgesinn. Am Sous-sol kommen 19 Parkplaze, Kelleren, technesch Lokaler an ee Local poubelle an eng Plaz fir Poussetten a Vëloen an eng Buanderie sinn och virgesinn. Dëse Projet kascht ongeféier 3,8 Milliounen Euro a gëtt viraussiichtlech am Summer 2016 fäerdeg. Sou, Madame Minister, Madame Fernandes, Dir Dammen an Dir Hären vum Gemengen a Schäfferot, Dir Dammen an Dir Häre vun dem Fonds de Logement a vun deenen eenzele Corps de métieren, Entreprisen, déi hei sinn. Dat hei war eng schwéier Gebuert. Fir mech ass et ganz kloer, wéi d'Madame Fernandes dat och scho gesot huet, dass wierklech d'Entréesdier fir op Lëtzebuerg eranzekommen, an hei fueren awer ganz vill Frontalieren all Dag iwwert d'Grenz a wäerten och heimadder en éischt Bild vu Lëtzebuerg kréien. An duerfir ass et immens wichteg, dass mer e ganz kompetente Partner am Fonds de Logement fonnt hunn. An ech wollt Iech, Madame Fernandes, Ganz grousse Merci soe fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer haten, déi nit ëmmer einfach war, vu béid Säiten, och vun eiser Säit aus war se nit ëmmer einfach. 14 Wunneenheeten hei fir Leit, deenen et sozial vläicht nit esou gutt geet, ass fir Stengefort e wichtege Projet. Dir wësst, dass mer zënter geraumer Zäit och eng Épicerie sociale am Zentrum vu Stengefort opgemaach hunn. D'Stengeforter Gemeng ass och eng vun deene puer Gemengen hei aus dem Westen, déi och e Locatif social hunn. Dat heescht, d'Gemeng Stengefort huet verschidde Gebailechkeeten, Appartementer, déi mer u sozial méi schwaach Leit verlounen. An ech mengen, et ass och wichteg, dass eng Gemeng hir Roll hëlt. An duerfir mengen ech, dass dat heiten e ganz, ganz wichtege Projet ass, dee sech flott integréiert an déi Visioun, déi d'Gemeng Stengefort huet, nämlech Wunnraum ze schafe fir jiddwereen. Här Buergermeeschter, Madame an dem Här hei aus dem Schäfferot, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Gemengerot, all Vertrieder vum Fonds de Logement, Dir Dammen an Dir Hären, Här Buergermeeschter, Stengefort ass gesot ginn, de Buergermeeschter huet gesot, war eng vun deenen éischte Gemenge vun deenen 68, mengen ech, déi ech empfaangen hunn, déi an de Ministère ugetratt waren a wou ech wierklech ganz frou sinn, an dat kléngt a mengem Ouer ganz gutt, wann ee vum Locative schwätzt, wëll ech och e bësselche wëll méi an déi Richtung Locative goen, wéi dat de Fall war, a virun allem och de Fong méi an déi Richtung soll goen vum Locative. A wann ech gesinn, wéi dat wéi Baukasten elo hei lues a lues openee gebaut gëtt, mat manner Beton, mä vill méi Holz, da muss ech soen, dann ass et dat, wat mer och an Zukunft wëlle gesinn, a wat och soll am Land nach lues a lues méi gefördert ginn. Der Gemeng ganz vill Spaass mat dësem Projet, deene 14 Logementer, dat déi Leit, déi en et wierklech brauchen, dat déi och déi richteg Leit sinn, déi an déi Logementer hei kommen. An dann natierlech, et ass scho gesot ginn, all déi, déi hei um Chantier schaffen, dat déi glécklech an zefridde bei hir Familljen heemkommen. Op jiddefalls, ech sinn direkt bereet, wann d'Stengeforter Gemeng mech nach eng Kéier kontaktéiert, an ech mengen, dat ass och de Fall. Ech freeë mech op déi nächst Projeten. Villmools. D'Madamm Minister huet sech zum Schluss fir de Chantier vun der Villa Kolla interesséiert. De Buergermeeschter huet hir de Projet virgestallt. Mir hunn eis fir de Fortgang vun den Aarbechten um Chantier op der Grenz interesséiert. De grousse Chantier an der Rue du Moulin zu Klengbetten konnt virum Congé collectif fristgerecht ofgeschloss ginn. Grouss Infrastrukturaarbechte waren och zu Grass néideg an déi konnten an der Zwëschenzäit ofgeschloss ginn. Dat war et fir eis September-Emissioun. An der nächster Emissioun kucke mer wéi am Moment de Chantier Zaro zu Grass ausgesäit. Wann dir eis sollt op Doc verpasst hu, kënnt der all eis Emissiounen um Internet kucken ënner www.steinfort.lu/news oder ënner www.doc.lu an der Mediathéik.